Сябры, а сёння мы з вами знаходзімся ў Крэве. Крэва — мястэчка унікальнай гісторыі. Тут адбываліся падзеі, которые былі эпахальныя не толькі для нашых земляў у часы Вялікага Княства Літоўскага, але і ўвогуле для всей Европы. Тут была падпісаная Крэўская унія, першае саюзнае пагадненне з польскай дзяржавай. Тут адбываліся акты хрышчэння Літвы 1387 года і вельмі шмат якіх падзеяў. За маёй спиной ёсць Крэўскі замак. Это першы гатычны замак на тэрыторыі Беларусі, збудаваны вялікім князем літоўскім Гедымінам. Менавіта тут, у Крэўскім замкам, быў дамен, то есть вотчына сына Гедыміна, слаўнага князя Альгерда, а таксама яго сына Ягайлы. У сценах гэтага замка быў задушаны Кейстут, дзядзька Ягайлы, і таксама нейкім дзівам, цудам адсюль, з падвалаў сутарэнняў Крэўскага замка, уцёк князь Вітаўт, будучы Вітаўт Вялікі. Тут быў Скіргайла, тут быў Свідрыгайла і все іншыя гайлы. Адзінае, што скажу вам адразу, што хочу пачаць, напэўна, не з гісторыі, а хочу пачаць з таго, што буду хваліцца. Хадземце. Сябры, а чым я хочу хваліцца? У нас у Крэве тут сабралася унікальная, вы знаете, когорта, можно сказать, уникальная компания людей, которым цікава гісторыя, которая переживает за гісторыю. И вы знаете, ну вот крок за кроком тут ситуация змяншаецца ў лепшае в плане развіцця інфраструктуры, развіцця нейкіх праектаў и так далее. И вот прямо перед нами гэта ёсць Філіп, ён, можно сказать, пан староста, ці пан кастелян замка, загадчык сектара. Знаете, вельмі цікавая яго гісторыя. Распавядзіце самі. На самай справе я патрапіў на гэтую пасаду вельмі цікавым шляхам. Справа ў тым, што побач з горадам Смаргонні я служыў, і аднойчы нас свазілі ў мясцовы краязнаўчы музей. Я па адукацыі музейшчык, таму я вырашыў там спытаць, а ці ёсць у іх дзесьці праца. На што мне адказалі, што ёсць цэлы Крэўскі замак і нават пасада загадчыка сектара. Я вырашыў паспрабаваць, і пасля таго, як адслужыў, я прыйшоў на гэтую пасаду. Во, бачыце, то есть нават хто марыць там працаваць у замку, оказывается, это вельмі проста і вельмі, знаете, часам і, як бы сказать, дарэчы. Ну як увогуле ўражанне? Год же ж тут болей мусі. Так, ужо больш за год. Вось мінулым годзе я прыйшоў, ужо адпрацаваўшы год, і падчас фестываляў вельмі цікавыя розныя рэчы адбываюцца, і ўвогуле цікавая праца. Вот, так што, сябры, калі улетку пацяплее, прыязджайце да Крэўскага замку. Філіп таксама праводзіць класныя, выдатныя экскурсіі па замку. Сябры, а зараз хочу хваліцца. Мы з вами стаім па шэрагу па вуліцы, дзе ёсць старыя хаткі, которые стаяць на старым рынку недалёка ад замка. Так вот, мне пашчасціла, вот з этого боку, бачыце, хатка драўляная, это старый еврейский магазин, ему 100 гадоў. Мне атрымалася не так давно его выкупить. Вы знаете, паглядзеў на Куфары, а там яно такое прадаецца. Я его и купил. Мы стали рабіць его реконструкцию, але, знаете, шчыра вам скажу, что затянулся, потому что там мы его подвешивали, там подливались, там трэба было кут перебирать. Это такая праца серьезная, и до зимы не поспели. Ну, мы его накрыли, весной, як придется уже сезон, мы их доробим, накроем кроквами, и як бы есть задача, каб аднавіць хатку на рынку в старадаўнім выглядзе, которую яна мела 100 гадоў тому назад. А вот еще один домик с этого боку, это старый дом быта, но тут уже было, знаете, на пол такая детективная история. Я год тому назад пабачыў, что его выставляют на аукцион. Там как бы выставили недзе по 10 тысяч долларов. Я думаю, напэўна, не мой вариант. Но, але, знаете, я как бы узіраўся потихонечку так бы на электронный аукцион, и там есть такая, знаете, такая радочек, где написано колькасць удзельнікаў. Я гляжу: 0, 0, 0, 0, 0, 0. Прык, закончился как бы регистрация заявителей. Ноль, никто не заявился. Праз некаторы час гэны домик выходит зноўку уже наполовину суммы, выставляется там где-то 4 800 в долларах было. Я подумал: о, это вот как бы цікавы вариант. Но вы знаете, я подумал так, что я не буду ніяк транслировать свою цікавасць до этого дому. Я помню, увогуле съехал с этого Крэва, месяца два меня тут не было. Тут люди пытались, уже буряном поросло, чего ты не косишь. И вы знаете, я зарегистрировался апошні день приема документов. Это было офигеть. Я подумал, на вот калі хто мае інтэрес до этого будынку, яны уже просто банально фізічна не змогуць падрыхтаваць документы на набыццё этого дома. Таким чынам, я был один удзельнік, и за 4800 вот этот хороший домик, беленький, на центральной площади Крэва, 100 метров от замка, и он якраз таксама достался мне. Мы зрабілі с приятелями там ремонт, и вот на гэты сезон мы збіраемся уже менавіта там рабіць экспозицию по Першай сусветнай вайне, а на тэрыторыі будзе дыарама в 3D, в макетах Крэва, замак, храмы, святыні, рынок, то есть каб люди могли прийти и пабачыць, як магло выглядаць Крэва там, напрыклад, 20 гады, ці як мог выглядаць замак у першапачатковым выглядзе. Сябры, тут кажуць, што добрыя людзі ў Крэве свіней не купляюць, а я адтуль жонку взяўшы. Но знаете, я хочу развенчать абсолютно гэты миф. Калі я купил вот хату тут такая, приехал тут архитектор, мы с ним нешта там вымеряли, гляжу, соседка-то з окна подглядае, подглядае, Пасля выйшла і пытаецца: «Скажите, а вы тут как дом купили?» Я говорю: «Да». Она, знаете, пошла обниматься, так не цікава, так кажа: «А мой ты хороший, як давно мы тебя тут чакалі». Я думаю: «А что такое?» Говорит: «А таму, что тут бур'яном все заросло, никто не даглядаў, а ты прыйшоўшы, так, может, нешта так атрымаецца». Слухайте, мы з імі пасябравалі, это ёсць зараз мае лепшыя сябры. Але вот там літаральна, вот мы там еще ходили, ходили, ідзе нейкая пані і кажа: «Слухайте, а вы тут дом купили?» Я говорю: «Да, тут дом купили». «Слухайте, так давайте знакомиться». Я уже пошел з ёй знакомиться. Это моя соседочка Брониславна, вельмі хорошая жанчынка. Только я успокоился, слухайте, проходит 5 хвілін, идут две девочки такие и пытаются: «А ты что тут хату купил?» Я: «Купил». «Ты, а где мы зараз уже пить будем?» Я говорю: «Ну, девочка, ну зимой еще позволю, уже весной, летом на горах». Так что вот такие вот люди ў Крэве, вельмі файныя. А зараз я вас запрашаю вот до гэтага дому, до гэтага будынка. Это там будзе экспазіцыя, будзе выстава, і там будзе якраз дыярама по Крэўскаму пляцу. Хадземце. Итак, сябры, я хочу вас пазнаёміць з вельмі цікавым чалавекам, я нават сказал бы, унікальным чалавекам, Сергеем Михалевичем, жыхароў мястэчка Крэва, который з'яўляецца краязнаўцам, з'яўляецца калекцыянерам шмат-шмат-шмат гадоў. І зараз мы тут робім экспазіцыю па Першай сусветнай вайне і па жыццю Крэва в міжваенны перыяд. Вот, Сергей, хочу спросить, сколько годов ты этим занимаешься в Ну, ўжо гадоў 17. 17 гадоў. Добра, задам наступнае пытанне. А сколько ты грошаў усадзіў вот за этот час, калі не секретики? Ну, вельмі шмат. Ну, да я разумею, это не сотнями доляраў, я так разумею. Потому Ну, что не, конечно, не сотнямі, бо любы фотаздымак, ну, ён каштуе, ну, калі браць крышку только фотаздымкі, напрыклад, як фотаздымак Крэва можа каштаваць апошнім аукцыонам, як быў, ну, 10 ад 30 даляраў до 150. Бо-бо-бо. Ну, у асноўным. Але, а слухай, а ўвогуле ёсць яшчэ да этой пары можна на аукцыёнах знайсці, напрыклад, фотаздымкі Крэва, там нямецкія салдаты што рабілі, ці нейкія яшчэ рарытэтныя рэчы? Не, канешне, хапае, асабліва на замежных, ну, аўкцыёнах. Каб менавіта Крэва, я б ужо б не адказаў, што там менавіта шмат. Ну, трапляецца, але ўжо цяперашнім часам вельмі рэдка. А, то есть Крэва і ваколіцы, скажем так. Ну, так, ну, в основном ўжо больш вішнеўская старана, за Смаргоні, напрыклад, старана Данюшава, та неяк старана крышку больш. Слухай, раскажы што-нибудь цікава, як ты вот на нейкую рарытэтную рэч там прыдбаў, знайшоў, забраў у людзей. Шмат рэчаў таксама ёсць, якія, напрыклад, людзі проста даравалі. Бачыш, што, ну, цікавішся, бывае, заходзіш да каго ў хату і проста запытайся: «Можа, вам эта рэч не патрэбная?» Клас. Ну, людзі, бывае, аддаюць. У меня такое было, бутэльку падаравалі мне, там написано вот кирилличными литерами «Вильна», пачатку 20 стагоддзя. Вот нешта такое, да? Ну, канешне, людзі нават, бывае, часам і не ведаюць, што, ну, рэч. А ты казаў, нейкі унікальна нейкія рэчы везлі на металалом здаваць, нешта ты перахапіў. Хацелі здаць калы нямецкія, ну, тады нямецкая павозка, ну, была, але яна такая разабрана, там проста яе ўжо такія частка засталася. Ну, людзі хацелі проста выкінуць, ну, удалося зберагчы. Фантастычна. Хоць І вы уяўляеце, зараз мы еще как бы паглядзім на экспонаты, но они абсолютно уникальные, знаете, фантастычна в том плане, что вот такая экспозиция спела, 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 и нарэшце вот в этом годе збіраемся открывать ее тут вот в Крэве, как вы приезжаете, не только на замок приехали, не только паглядзець нейкія цікавосткі вакол, але і таксама паглядзець, дакрануцца до той гісторыі живой, которая вот захавалася тут до наших дзён. Дзякуючы Сергею Михалевичу. Всё, дзякуй таксама вам. Сябры, хочу вас пазнаёміць яшчэ адным цікавым чалавекам. Зміцер Рагачоў, жыхар таксама мястэчка Крэва. Ён атэставаны экскурсавод па Крэве, лепшы гід в гэтых мясцінах. Таксама ён краязнаўца, таксама ён гісторык. І вы знаеце, вот ён пачаў рэалізаваць вельмі цікавы праект по стварэнні 3D дыарамы мястэчка Крэва. В этом годзе будзе вельмі, вельмі вялікі сюрпрыз. Пракаментуй. Крэва, канешне, цяпер выглядае зусім не так, як раней. Шмат што страчана, але дзякуючы такой кампазіцыі мы здолеем усім гасцям паказаць, якім Крэва было ў свае лепшыя часы. А што, якія там будуць аб'екты, ну, каб разумець, што такое будет? Мы вось у такім варыянце мініатур адновім розныя аб'екты, знакавыя аб'екты. Гэта будзе і касцёл, які, на жаль, не захаваўся. Таксама будзе прысутнічаць маленькі касцёл, які часова выконвае тыя функцыі. Таксама будзе сінагога, канешне, замак абавязкова і такія юдэйскія хаткі, якія адначасова былі і жытлом, і крамай. Вы можете ўбачыць тут першыя мадэлі, якія ўжо падрыхтаваныя, ёсць жылыя будынкі. Адзін ўжо цалкам гатовы, другі ў працэсе. Таксама элементы замкавай архітэктуры. О, гляньце, як праглядаецца здорава і каменьчыкі, і цэгла, і брамка. Вот цікава, вельмі цікава. Наколькі это складана рабіць, скажы? Тут мы бачым 3D прынтер, лётаючы медзведь. Flying Bear. Flying Bear. И вот на этой панели, на этой платформе выливается вот объем, да, я так разумею? Так, платформа рухаецца, ёсць механізмы, якія рухаюць вверх-вниз, і ёсць галоўка, якая непасрэдна лье, і яна таксама перасоўваецца над пляцоўкай ва ўсіх кірунках. Ну і, адпаведна, слой за слоем падымаецца і атрымліваецца вось Слухай, ну так это такая же, рэч. это же дикий процесс, это килограммы, килограммы, килограммы литья. Это на все на одной друкарцы это все можно зрабіць? Ну, конечно, не. На адной гэта будзе вельмі доўга, это зойме гады на той аб'ём, які мы нацэліліся. Але ёсць яшчэ некалькі апаратаў. Ну сколько зараз маеце? 6-7 апаратаў ужо ёсць, якія гатовыя да працы. Ну, а ўвогуле, калі браць, ну, тэрмін які, то есть это такой с размахом проект, то есть заявка такая. А як вы плануеце рэалізаваць яе? Плануем мы за бліжэйшыя 2-3 месяцы зрабіць пачатковую пляцоўку і потым цягам года яе нарошчваць ужо да паўнавартаснага цэнтра Крэва. То есть, сябры, глядзіце, улетку, в добрый сезон уже можно будет ехать у Крэва и спадзявацца на тое, что тут уже будут цікавосткі. Апроч замка, апроч там вежы на Юравай гары, таксама вот дыярама Крэва, таксама вот экспазіцыя музейная, на которой мы с вами находимся. Абавязкова прыязджайце, даведайцесь не толькі пра замак, але і пра Крэва як мястэчка. З радасцю пройду экскурсію па цэнтры Крэва, ну і запрашаю на панараму мініяцюр. Ну и, сябры, у нас спасылка будзе в Инстаграм на старонку Дмитра, видного экскурсовода Крэва, таму калі будете приезжать сюда в местечко, то запрашаем на экскурсию разам с Дмитрием. Чакаем.